Республика дага чоным чылтызы проектын пастағы шардығы бүл ташты баймандағы пыдырақты ешткан. Бу нады аны екінші шардығы асқы саймандағы Катановтағы школады апарылған. Анды у назыры школадың прай алтонча олған аралысқын. Хакас шының культуразын, киберлерін, пазатылын хайырлып қалар пегінің бу проекты 2017 жылды чұртыз хакерген Евгения Майнагашева. Аны түстек жылдері болшалар Хакниали, Россиядағы ғырын жылдарының жүрімі аттық олған арпіргізінің Хакасиядағы бөлі. Пүл ол археология чылына шарытылып апарылған. Аның арманды біз аймық темалық ашықтар арасында бұ көрімже үдік Наполистер берілген. Аны апарған Хакниалияның наука тоғыншызы Валерий Чыртыков. Ол үгірінчілерге Хакас язар аймық жерлерді шеткен экспедициялардың ар шарытқан. Бұ үгірдегілік тоғазыға Калининдегі школы шыл басталарының оқ ең үткенерін талып салған. Мұнда 8-ші, базы 10-ші кластырдан 10 ұлған аралысқан. Ұлған ардан нөйме керектілші үткін боларға, базы біздің чонның тарқының, чонның көрізін прай немеге я ебірке жерге аны шақсы білерге керек, аның істезігілі тоқсыдар апарырға керек. Че пүйінгі күнді аңызы керектір бенде, хайге шағын келгенді анда пазылық неме пері кел, піске шоқтерлер, күрәдерлер ұлғанарды. Болған ашықты ұлғанарға, Наполис аларға шебіргілер минуты көрілген. Олы қызжықтар прай біз аймақ орында болып, тарханның, проектор түстерінің, пазада басқа көстегілерінің тамызып алғанар. Филология науқыларының кандидаты Юлия Чаптыкова ұлғанарыны Хакастырның бұрынғы алыптығын мұқтарының шапсық сайреларының таныстырған. Андағы матырлар нұғадыңар аңынарға алай бұқыстырға құбылшытқанын шарт берген. Үдік оларға ибзер тоғыз берілші. Оғақынық проект олғынырға тұзып олыр. Анды квест оңдайының ойыншылы ештірілші. Ипалырға қынық болыр. Олардың сағыстарын да үрге қалыр. Менің тема хостыра нема мотив превращения нема алыптығыны мұқты қаде құбылшатқанларың ары чоқтып шам. Аның ары мен сағышам идей палырдың пазынға матопсипар. Чон мүшілтізі проектің үткін шетерін үдік психолог лидер боларға үгірітші. Анзы оларға шұртасты орта шолтап, постың бөгінерін толдырарға болысша. Бұсен тұсқа тері ұлғанар, мұнда Хакас шоның культурасынан тексет аңызып аларға маңынғанар. 7-8 кластардың оқысығары, постары ұлық проекторды арылызырғы көнікшелер. Ол проектор прай телші көніздің, Хакас шонының тарқынына, чұртызына, кибірлеріне, аймық мұндығы алғым темаларға. Көздімге алзы Хакас ойынары болған проекттері. Біз шыл базы, екінші школына қады, Леспіревалшын школына қады шыл базы проекті көсткіпс. Аның Хакас кибазықтарының проекттері болған. Біздің республиканың чоным чылтызы проекті прай 600 ұлған аралысшы. Халған жешардығында оларының аразының ең артық 6-10 үгірінші бүл шайғыды Казановкада ештір шайғы экспедицияда аралызар. Антонина Тамычакова, Евгений Чаптыков, хабарларға.